Umphathiswa wezokuhlaliswa koluntu eGauteng umnumzana Lebogang Maile ugxeke kabukhali ukunyuka kwenani labantu abangena ngokungekho mthethweni bagxumeke amatyotyombe kumhlaba ongengowabo susela ukuqala kwenkqubo yokumiswa ngxi kwentshukumo kweli okukulandela ukukhutshwa ngetshova kwabantu eIndaba eFreedom Park eloli nakweminye imimandla engqonge iRhawuti. Urhulumente usakumisile ukukhutshwa ngetshova kwabantu ngeli xesha le-lockdown kodwa kaMaile uthi ongqondo babophula imithetho bazawukhomb'umzi. Le mifanekiso ifana nqwa naleyo yaseloli kumazantsi eRhawuti. Iintsapho ezininzi zishiyeke zingenazindawo zokufihla intloko kule veki iphelileyo eFreedom Park emva kokuba isixeko sitshabalalise izindlu zazo. EIndaba kubanjwe abantu abali-13 emva kokuba iRed Ants zinyanzelise umyalelo wenkundla wokukhutshwa ngetshova kwabantu kwindawo yogobityholo. Abahlali bebebukele ngethuba kutshatyalaliswa izindlu zabo. On the 10th of July, people were evicted by the Metro Police. We immediately went to court and we got the spoliation application and we got the order, right? Now, there's this in law that says, if I am to steal your camera, you have no right to steal it back from me. You must go to court and you must present your case to court, which they failed to do. That is why they lost that case in 2018. Umphathiswa wezokuhlaliswa koluntu kweliphondo utyhole ungqondo babophula imithetho ngokukhuthaza abahlali kuba bagxumeke amatyotyombe kumhlaba ongengowabo. Uthi urhulumente uza kusebenzisana necandelo lezobuntlola ukufumana abo bophula imithetho ukanti kuza kutyalwa igqiza elizaqinisekisa ukuba kuqityezelwa umsebenzi wokwakha izindlu. We've been opening a lot of cases and some of these people are not able to come forward because they are being threatened and intimidated by these syndicates. Maile uthi abo bakhutshwe ngetshova ngokungekho mthethweni baza kufunyanelwa indawo zethutyana zokuhlala. When people start building, we are going to stop them. We're going to confiscate their material. If the house is not yet finished and you are still busy when you are not supposed to be doing during this period. So people shouldn't invade land at all, whether during this period or post this period. But at this point, no one will be evicted. No one will be evicted, and that's the message we are sending. And if it happened, we will definitely make sure that those people find accommodation. El Phondo lisemva kwinkqubo yokunikezela ngezindlu nanjengoko izizindlu ezibalelwa ku-1.2 million ezingekagqitywa. Urhulumente wephondo uthi uza kunikezela ngezindlu kubantu abaselungelweni ukuphela kwale lockdown.